Sentru Nasionál Formasaun Profisionál Becora realiza serimónia distribuisaun sertifikadu ba formandu hamutuk 398, husi área konstrusaun sivíl no non-konstrusaun sivíl, kinta-feira ne'e, ho misa agradesimentu iha salaun CNFP Becora, Dili. Iha omilia amu selebrante hateten, fatin formasaun ida-ne'e atu transforma ema atu sai susesu iha futuru. Ita iha fatin ida-ne'e, fatin formasaun, fatin atu transforma ita-nia an sai ema ida iha futuru. Ba ita-nia família, ba ita-nia aldeia, suku, no to'o ita-nia rai ida-ne'e. Oinsá ita hatudu ita-nia laran di'ak, sai ema di'ak iha ema hotu nia oin. Iha tinan ne'e, kompañia nasionál no internasionál balun halo kontratu ho formandu hamutuk 37, husi Sentru Nasionál Formasaun Profisionál Becora iha área konstrusaun sivíl no área non-konstrusaun sivíl. Fulan ne'e nia laran sira halo formasaun prátika regulár, formasaun regulár, formasaun prátika, depois fulan ida sira bá estájiu. Fulan ida sira estájiu, sira bá iha kompañia sira, sira estájiu, kompañia sira emprega kedas sira. Tanba tinan ida-ne'e, kompañia sira foti sira 37 pessoas. Bá iha área konstrusaun sivíl, i no mós área non-konstrusaun. Iha área konstrusaun sivíl, hosi kompañia Corporation, Engineering Corporation, ne'ebé sira hakaer hela obra iha ospitál, sira emprega ami-nia formandus 20 pessoas. Iha área konstrusaun sivíl. Iha non-konstrusaun, hosi Pateo, emprega sira hosi panifikasaun, emprega na'in-haat. Hosi kostura, mós hosi kompañia Neni, emprega na'in-neen. Ne'ebé sira iha ne'e, área sira-ne'e, sira bá halo sira-nia estájiu, kompañia sira direta foti sira, ho fó kontratu ba sira. Tanba kompañia sira komesa haree ona katak sira bele halo servisu, sira bele matenek, iha matenek ona ho kualidade, iha ona abilidade, entaun kompañia sira emprega kedas sira. Jorge Martins husu ba graduandu sira atu uza didi'ak matenek ne'ebé hetan iha sentru formasaun sira, no kontinua aprende atu bele iha impaktu ne'ebé pozitivu iha jornada moris. Ba graduadu sira, ohin loron mak loron importante atu selebra ita-boot sira-nia susesu. Diploma ne'ebé ita-boot sira simu la'ós de'it nu'udar surat-tahan ida. Maibé ida-ne'e hanesan testemuña ba ita-boot sira-nia servisu maka'as, ita-boot sira-nia dedikasaun no kontinuasaun ba perseveransa ne'ebé mak ita-boot sira preve hela durante oras barak, loron barak, no tinan barak hamutuk ho sentru ida-ne'e. Ida-ne'e mós simboliza ita-boot sira-nia prontidaun atu kontribui ba dezenvolvimentu komunidade no nasaun nian. Diretora INDIMUIP parabeniza direta ba ezekutiva Sentru Nasionál Formasaun Profisionál ho nia estrutura sira tanba forma formandu sira ho kualidade. Agradese ba kompañia sira ne'ebé maka hakarak atu hahú foti tanba sentru Becora ida-ne'e sentru públiku, i ao mesmo tempo hetan rekoñesimentu akreditadu husi INDIMO iha área sira ne'ebé maka ohin temi, liuliu iha área konstrusaun nian. Husi INDIMO ami mai iha ne'e tanba hakarak atu dala ida tan fó rekoñesimentu ba sentru ida-ne'e, hanesan sentru públiku ne'ebé maka sai mós modelu ba formasaun ba sentru sira seluk mós. Enkuantu formasaun profisionál iha área konstrusaun sivíl, fahe ba área lima ne'ebé kompostu husi eletrisidade, kanalizasaun, karpintaria, pedreiru no soldadura, no área naun konstrusaun sivíl, fahe ba parte neen kompostu husi administrasaun, informátika, kostura, motos, panifikasaun no refrijerasaun.